Pnaw bawb a chroeso i sesiwn 14. Bydd Mr Rumble yn canolbwyntio ar cwestiwn 2 a 3 heddi mwyn datblygu eich techneg arholiad. Diolch Mrs Bevan. Helo pawb, a fi'n gobeithio eich bod chi yn iawn. Felly, fel nath Mrs Bevan gweud, fyddai'n canolbwyntio ar 14, cwestiwn 2 a 3. Nawr, yn fideo gynharach na di wneud, ni wedi canolbwyntio ar 14 cwestiwn 1, a felly dwi yn awgrymu bod chi yn mynd nôl a gwylio hwnna ar gyfer cyngor ar gyfer cwestiwn 1, oherwydd mae strwythur a gofynion ar gyfer cwestiwn 1 yn hollol wahanol i beth sydd yn disgwyliedig ohonoch chi ar gyfer cwestiwn 2 a cwestiwn 3. Felly, nes i ddangos hwn tretha, nawr, o fewn 14 mae yna 2 adran. Felly, dyw Cybac ddim yn galw nhw'n adrannau, ond os chi'n meddwl amdano nhw fel adrannau, mae'n mynd yn eitha hawdd i prosesu. Mae gen chi adran A sydd yn 2 ffynonell a 1 cwestiwn orfodol. Mae rhaid i chi wneud y cwestiwn yna, does ddim dewis dy chi. A wedyn mae adran B, eto dyn ddim yn galw fe'n adran B, mae fe jyst yn gweud cwestiwn 2, 3, le chi'n cael dewis 1 allan o 2 cwestiwn. A does ddim ffynonellau, dim dehongliadau. So mae'n debyg iawn i'r strwythur a patrwm fyddwch chi'n cael o fewn cwestiynau 3. A bydd Mrs Bevan yn gwneud hwnna yn arholiad gwahanol. Nawr, unwaith eto, jyst atgoffa chi, o fewn 14 mae yna 8 opsiwn. Felly mae chi sydd yma, chi sydd yn gwylio hwn yn ôl, byddwch chi wedi gweld 8 opsiwn, byddwch chi wedi astudio 1 o'r 8 opsiwn yma sydd ar y chwith. Felly, mae'n amhosib i ni roi mynd drosto'r cynnwys ar gyfer bob un o'r opsiynau yma. Felly, ond fi eisiau pwysleisio, mae'r cyngor, fel y tips ac ydy sy'n cael ei roi, yn berthnasol ar draws yr 8 pwnc bynnag i chi'n gwneud. Mae 14 yn asesu amcan asesu 1 ac amcan asesu 2. Nawr dyma le falle dwi ddim yn mynd eitha hawdd. Mae cwestiwn 1, sydd wedi gwneud yn fideo blaenorol, yn canolbwyntio ar amcan asesu 2. A wedyn, mae cwestiwn 2 a 3, hwnna chi'n dewis, yn canolbwyntio ar amcan asesu 1. A falle, mewn ychydig, newn ni edrych ar beth yn union yw amcan asesu 1. Beth yw'r hyn mae Cybac yn disgwyl i chi wneud mewn bwrw'r marciau uchaf. Nawr, cyn i ni wneud hwnna, mae'n holl bwysig bod gyda chi lefel o ddyfnder cryf ar gyfer eich uned chi. Bod chi'n gwybod yr hyn sydd yn digwydd, y dyddiadau ac yn y blaen. Ac fan hyn, mae gyda chi 6 tasg posib. Mae'r tasgau yma yn berthnasol pa bynnag opsiwn i chi'n gwneud, rili. Felly, gwneud pethau fel cardiau fflach, llinell amser, mapau meddwl, a i ddangos esiamplau eich hwnna mewn ychydig. A mae'n rili bwysig, yn credu, y peth cyntaf mae eisiau chi gwneud yw sicrhau mae gyda chi dealltwriaeth o'ch pwnc chi. Bod chi'n deall yr hyn sydd angen allan o chi. Dwi hefyd yn mynd i ddanfon hwn allan i chi. Mae gennych chi trefnu'r gwybodaeth fel knowledge organiser, rhyw fath o checklist yw le chi'n rhoi gwybodaeth mewn. Mae rhain yn rhywbeth sydd yn cael ei cymeradwyo a creu gan Cybac. A yn amlwg, mae nhw'n eitha hir oherwydd mae yna 8 opsiwn. Ond y cyfan sydd eisiau chi wneud yw pori trwyddo, ffeindio'ch opsiwn chi. So, os a'i nôl i hwn, os chi'n edrych ar y chwith, ai opsiwn 1, 2, 3, 4, beth bynnag sydd chi. A wedyn, chi'n ffeindio'r opsiwn yna, a wedyn mae'n gweud ar y chwith beth sydd eisiau chi wybod. So, dwi wir yn awgrymu bod chi'n mynd nôl ar hwn, achos mae fe'n arf eitha pwerus i gael o ran gwybod beth sydd angen i chi ddysgu. Felly, mynd nôl i beth wedys i jyst nawr, amcan asesu 1. So, mae cwestiwn 2 yn canolbwyntio ar hwnna. Felly, amcan asesu 1 sy'n hanner eich marciau. So, mae'n go sylweddol, rili. Sef, mae'n asesu eich gallu i arddangos trefnu a chyfleu gwybodaeth o ddealltwriaeth mwyn daransoddi a gwerthuso nodweddion allweddol sy'n gysylltiedig â'r cyfnod ac astudiwyd, gan lunio barn a brofwyd ac ystyried cysyniadau, fel bod yn berthnasol, o ran achosion, canlyniadau, newid, parhad, tebygrwydd, gwahaniaeth ac arwyddocaol. Ond, fe ddim yn siŵr amdano chi, ond mae'n lot yn disgyblion ni yn edrych ar hwnna yn gweud, beth hwnna'n actually'n meddwl? Beth sydd angen i fi wneud?
Nawr I fi, rhai'r geiriau chweddol, yna allech chi dadle bod popeth yn bwysig, ond I fi, dyma'r rhan falle pwysicaf. Eich gallu I arddangos trefnu chyfleu gwybodaeth. So dangos yr hyn chi'n gwybod. So wedyn ni mae cwestiwn am Hitler ydych chi, sut mae Hitler yn dod I bŵer neu beth bynnag, bod chi'n gweud, wel, dyma sut mae Hitler yn dod I bŵer, dyma beth fi'n gwybod. Wedyn, eich gallu I ddarnsoddi a gwerthuso. Mae hwnna'n rhywbeth eitha fel sgil o ran gwerthuso. Bod chi'n gweud, wel, reswm economaidd, reswm hir dymor. A wedyn, llunio barn yn rhywbeth mawr. Fel dyfarniad, judgment yn Saesneg. Bod chi'n gweud, wel, hwn yw'r reswm pwysicaf, mae hwn yn bwysicach na hwn. Mae hwn yn digwydd a felly mae hwn yn arwain hwn. Heb y digwyddiad yma, ni fydd y digwyddiad hyn wedi digwydd. Mae hwn yn wahanol iawn i'r cyfnod yma. So chi'n dangos fel y barn yma. So arddangos, rhoi gwybodaeth, so dysgu'r ffeithiau, daransoddi a gwerthuso, gweud, wel, mae hwn yn bwysig I raddau, mae hwn yn bwysig yn y hir dymor, a llunio barn. Wel, mae hwn yn cael, heb hwn, bydd hwn heb digwydd. Mae hwn yn allweddol. Y prif reswm oedd Hitler wedi dod I pŵer yw hwn. Felly, eto bydd hwn yn cael ei bosto allan I chi, a dwi wir yn awgrymu bod chi'n edrych ar y bandiau, achos fi'n deall does dim arholiadau ffurfiol yn mynd I ddigwydd eleni. Ond mae'r arholiadau fel mewnol, chi yn mynd I cael tasgu asesu, a dyma beth mae chythrawon yn mynd I marcio'r gwaith yn erbyn. Y meini prawf llwyddiant, y cynllun marcio. Felly ewch dros fe, darllenwch e. Yn bersonol, byddwn ni ddim yn edrych ar band 1, 2, 3, 4, 5. Edrychwch ar band 6. Hyd yn oed os chi ddim yn bwrw band 6, ddylech chi anelu amdano fe. So ni edrych ar beth mae band 6 yn gofyn I chi wneud. Mae'r ymateb yn canolbwyntio'n llawn yn union ar cysyniad y chweddol yn y cwestiwn osod. Edrych ar ffocws, cysyniad y chweddol. A mae Mrs Bevan wedi gwneud sesiynau da yn edrych ar cysyniad y chweddol. A dwi'n awgrymu, os chi ddim yn siŵr ar beth yw cysyniad y chweddol, edrychwch ar y fideo yna. Mae'n fel yn rhoi tipyn o fel hint a tips I chi I targedu hwnna. Sorry, fi wedi taflu yna. Mae'r ymateb yn canolbwyntio'n llawn yn union ar cysyniad y chweddol yn y cwestiwn gosod, yn ymdrin ar cyfnod gosod cyfan, gan ddadlau'n glir ac yn oeddigol, beth fi'n gweud disgyd drwy hyn, ar y prif ddatblygiadau dod I farn wedi chyfiawnir mewn treithawd eglur a chwbl cydlynol. Eto, pan fi'n dangos hwn I disgyblion, falle maen nhw fel, beth yn union mae hwn yn meddwl? Felly dyma beth I fi yn gweud I disgyblion ni, fi wedi fel symleidio hyd yn oed yn fwy. Dyna beth maen nhw'n gofyn I chi chwilio amdano. Ydych chi'n trafod y cyfnod cyfan? So mae'r cwestiwn yn gofyn I chi I ganolbwyntio ar 1920 a 1930. Mi eisiau gwneud siŵr bod chi'n trafod y cyfnod 20 a'r 30. Os ych chi ddim yn, byddwch chi'n cael ei cyhyddo dangos diffyg cydbwysedd, lack of balance. Felly mae'n holl bwysig bod chi'n trafod y cyfnod cyfan yma. Bod chi ddim jyst yn canolbwyntio ar un blwyddyn, un digwyddiad. Bod chi'n canolbwyntio ar ffocws y cwestiwn, y cysyniad y chweddol. Y sgoi naratif. Os mae'r cwestiwn yn gweud I chi, wedyn ni, pam roedd boicot y bysiau yn llwyddiant? Gewch chi ddim cwestiwn fel yna, ond chi'n canolbwyntio felly ar resymau bod yn llwyddiant. Dim gweud, nhw'n boicoto am 13 mis. Beth yw hwnna'n ei gyda'r cwestiwn? A dyna be fi'n gweld lot pan yn marcio gwaith. Mae disgyblion yn amlwg yn gwybod stwff nhw. Maen nhw wedi adolygu, ond falle maen nhw fel yn anghofio canolbwyntio ar y cwestiwn. Maen nhw jyst I dysgu ffeithiau, maen nhw'n cwch chi, fi'n gwybod hwn. Okay, ond ydy hwnna'n canolbwyntio ar ffocws, y cysyniad chweddol. Falle mae'r dau peth nesaf, dyma beth sy'n gwneud yn wedi bwrw graddau A fel A seren ac A ac I raddau B. Bod chi'n gwerthuso. Un disgyblion ni, dwi wedi gweud nhw, mesur y pwynt. Bod chi'n defnyddio, a dim just drwy, mae gymaint o bethau allech chi ddweud, fel defnyddio ffeithiau fel hir dymor, economaidd, dosbarth canol, pwysig I raddau. So,
Mae yna resymau economaidd pam nath America ymuno gyda y Rhyfel Byd cyntaf. Reswm economaidd dros twf Hitler. Yn hytrach na gweud reswm arall dros twf Hitler, reswm arall dros ymuno yr ail Rhyfel Byd. Oedd hwn yn bwysig iawn yn y hir dymor. Chi'n dangos i'r arolwr fel chi'n gwybod, chi'n gwerthuso. Dyfarniad, judgment, a mae hwn yn debyg iawn i gwerthuso. Ond chi'n dangos fel, mae hwn yn allweddol, mae hwn yn bwysig na hwn. Os a'n nôl i cwestiwn pam dath Hitler i bŵer, neu sut dath Hitler i bŵer, bod chi'n gweud, dwi'n credu bod Wall Street yn llawer bwysicach na trais yr SA. Achos heb Wall Street, bydde hwn heb digwydd, ac felly oedd hwn di arwain at hyn. Chi'n dangos dyfarniad, yn hytrach na gweud, hwn yn bwysig, mae hwn yn bwysig, mae hwn yn bwysig, a mae hwn yn bwysig. Chi'n creu restr eitha syml. A i bob pwrpas, gewch chi ddim i marcio lawr, bydd ddim yr rôl yn gweud wrong. Chi'n methu, yn amlwg, oedd hwn yn bwysicach na hwn. Gobeithio bod chi'n cyfiawnhau, justify beth chi'n gweud, gewch chi'r marciau. Bod chi'n drefnus y sgiliau cyfathrebu da. Eto, bod chi'n synnu pan chi'n marcio gwaith faint o disgyblion sy'n ngofio cael strwythyr, ngofio wneud paragraffau. Yn bethau pethau, a fi'n deall, sillafu. Yn wedig y geirfa allweddol. Nawr, dyle bod chi'n gwybod beth yw'r geiriau allweddol yn eich pwnc chi. Os chi ddim yn, gofynnwch eich athrawon chi. Ond dyle bod chi, mae yna disgwyliadau bod chi o leia wneud yr geiriau allweddol yn gywir. Dyle nhw'n cael popeth, rili, ond os chi yn falle poeni am sillafu chi, jyst targedwch y geiriau allweddol. A wedyn, dealltwriaeth cryf. Bod chi'n dangos ffeithiau manwl. Dwi aml yn cael disgyblion yn gofyn, os rhaid gwybod dyddiadau? Wel, achos mae'n helpu chi gyda'r cwestiwn, a byddai'n trafod hwnna nes mlaen, ond un peth mae dyddiadau yn neud yw, mae'n dangos dealltwriaeth cryf. So ni'n gweud brawddeg, roedd cwymp Wall Street yn bwysig i twf yn Natsiaid. Os ni'n roedd cwymp Wall Street 1929 yn bwysig i'r twf yn Natsiaid, chi'n dangos dealltwriaeth fel manwl. Wnaeth y Natsiaid ennill llawer o seddau yn y Reichstag. Ond allwch chi weid, wnaeth Natsiaid ennill llawer o seddau yn y Reichstag wrth mynd o 12 sedd i 107 sedd. Chi'n dangos dealltwriaeth manwl, y specific yma, sy'n eto mynd i codi'r marc yna lan i cael y graddau gorau posib i chi. Eto, nes i ddangos hwn wrth diwetha, dwi ddim yn dibys i mi fod yn anhygoel o fel sioc i chi, ond mae wedi cael ei profi. Disgyblion sydd yn edrych a gwneud cyn papurau, chi llawer fwy debygol o perfformio'n well na rai sy'n adolygu jyst darllen nodiadau yn unig. So, edrychwch ar y cynlluniau marcio, edrychwch ar cyn bapur, edrychwch ar enghraifft da. A fi'n mynd i ddanfon pethau i chi le mae gyda chi esiampl o ateb da. Hyd yn oes chi ddim yn neud y pwnc, edrychwch arno fe, triwch gweld. Ydych chi'n gweld gwybodaeth le maen nhw'n gwerthuso? Ydych chi'n gweld gwybodaeth o dealltwriaeth cryf? Nawr, dyn ni'n mynd i ymarfer. Cwestiwn hollol sy'n cael wneud fyny o hwn. Dyw hwn ddim yn cwestiwn aroliad cybac. So, fi eisiau pwysleisio hwnna. Ond mae'n dilyn y strwythyr bydden nhw wedi gwneud. Mae'n dilyn fel y patrwm. Felly yn syth bydden ni'n gofyn i chi nawr, a mae fel wedi dwi ddim ond i gormod o'n achos mae Mrs Bevan wedi gwneud. Beth yw'r fel cysyniad allweddol fan hyn? Beth yw'r fel, beth yn rili gofyn chi canolbwyntio, a beth yw'r fel cyfnod? So yn syth, ddylech chi pigo mas, wel, yr arlywydd llwyddiannus. Dyna fel ffocws, dyna graidd, mae'n gofyn i chi edrych ar fel, a'n syth i fi, byddwn ni'n gofyn yn pen i gweud, beth yw arlywydd llwyddiannus? What is a successful president? Ife economaidd, ife pethau cymdeithasol, ife gwleidyddol, crefyddol, ryngwladol yw e? A wrth trwy wneud hwnna, dwi'n dangos y gwerthuso, dwi'n dangos bod chi'n dangos, mae hyd yn oed galw llwyddiannus yn eitha heriol. A wedyn, edrych ar y dyddiad. Mae disgyblion aml yn gofyn, os rhaid fi dysgu dyddiadau? Wel, os. Achos byddwn ni'n gweud 1995 i 2020, so byddwn ni wedyn yn amlwg, os ni'n astudio'r pwnc yma, gweud, wel, dwi'n gwybod bod yna 3 arlywydd wedi bod yn ystod y cyfnod yma. Felly, mi eisiau bod chi'n trafod y 3 yma yn eich ateb chi. Nawr,
dyma chi esiampl o paragraff. Fi'n mynd i ddarllen yn gyflym i chi, a wedyn fi'n rhoi tasg bach 2 funud i chi, gyda'r ateb yma. Cofiwch y cwestiwn, mi ar y top. I ba raddau Donald Trump oedd yr arlywydd mwyaf llwyddiannus yn ystod cyfnod 1995 i 2020. Roedd Trump yn dda, oherwydd wedi llwyddo i wella perthynas rhyngwladol yr IDA gyda rhai gwledydd. Llwyddodd Trump i wneud gwledydd nad oedd llwyddodd Trump i ymweld gwledydd nad oedd arlywydd eraill wedi ymweld efo. Roedd polisi tramor Trump yn dangos ei fod yn arlywydd da. Nawr, trwy edrych ar hwn, trafod y cyfnod cyfan, chi methu wneud hwnna, sut allan ni wella hwn? Okay, so fi'n mynd i roi munud i chi. Pa fath o... Mae milodd o gwahanol ffordd i wella hwn, okay? Felly beth dwi'n mynd i ddangos i chi, falle ddim yn sut fyddwch chi'n neud e. Ond fi'n rhoi 2 funud i chi, o llai na ni, munud, jyst drychwch ar hwn yn gweud, sut allan ni wella hwn? Sut allan ni dangos ffocws cryf ar y cwestiwn? Sut allan ni, le allan ni ychwanegu ffeithiau manwl? Le allan ni gwerthuso rhywbeth yn hyn? So, fi'n mynd i fod yn dawel am ychydig. Iawn de. So fel wedys i, mae yna loads o gwahanol ffordd allwch chi wneud. So plis bydwch poeni os ych chi'n mynd i wella fe'n gwahanol ffordd byddwn ni yn gwella y paragraff yma. Okay? So dyma, cofiwch y cwestiwn i ba raddau Donald Trump. Felly dyma sut, just cwpl o brawddegau bach, geiriau fan hyn a fangw yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr i'r ateb yma. So ar y bocs ar y top, dyn ni'n gweld yr ateb gwreiddiol, a wedyn yn y melyn ar y paragraff ar y gwylod, dwi wedi ychwanegu pa fath o bethau byddwn ni wedi ychwanegu, jyst yn gyflym i wella'r ateb yma. Roedd Trump yn arlywydd llwyddiannus i raddau. Dwi'n dechrau gwerthuso fan hyn. Dwi'n dangos wel, dwi ddim mor straightforward a ie a na. Oherwydd rwy wedi llwyddo werthyna berthynas rhyngwladol America gyda rhai gwledydd, llwyddodd Trump i'n weld efo gogledd Korea. Wel, yn syth, dwi'n dangos dealltwriaeth manwl. Dwi'n rhoi tystiolaeth i cefnogi'n bwyntau. Edrychwch ar y brawddau greiddiol yn gweud sy'n lan fan hyn ar y top, llwyddodd Trump i'n weld gwledydd eraill. So dwi'n gweud, pa wledydd ddath ei weld? A wedyn, dwi'n datblygu fe. Well, so what? Ath ei weld gwledydd eraill. Un o'r geiriau pwysicach i fi yn hanes yw so what. Roedd hwn wedi digwydd. So what? Sut mae hwnna'n cysylltu gyda'r cwestiwn? Ac felly yn lleihau tensiwn dros rhyfel niwclear oedd yn bodoli. So mae pethau bach fel yna yn gallu gwneud, a fi'n siŵr mae'r lot o chi, bych chi'n edrych nôl ar eich atebion chi, wel, a nes i wneud hwnna. Neu achos un peth chi'n gweld pan mae pobl yn gweithio yn erbyn y cloc, maen nhw'n gweud, reswm pwysig, reswm pwysig, reswm pwysig. Nawr, ni'n mynd un esiampl arall. Yr un cwestiwn, i ba raddau Donald Trump oedd arlywydd mwyaf llwyddiannus yn ystod y cyfnod 1995 i 2020. So, yr un techneg, yr un parhad, yr un ateb. So, dyma beth mae'n gweud. Hyn, roedd Trump yn fethiant oherwydd bod llawer o bobl yn colli swyddi tra oedd yn arlywydd. Roedd llawer o diwydiannau yn dioddef llawer o ganlyniad i polisi Donald Trump. Yn ystod ymgyrch Make America Great Again, fe wnaeth codi treth uchel ar nwyddau tramor mwyn gwneud nwyddau Americanaidd yn ratach. Roedd hwn wedi gweithio i raddau, ond wnaeth gwledydd eraill codi trethi ar nwyddau America. Okay, so, yr un peth, sut allan ni wella hwn? Beth allan ni wneud i eto pethau bach? Does ddim eisiau newid yr ateb yma'n llwyr a ail ysgrifennu fe, ond byddai gair fan hyn, gair fan acw yn gwneud tipyn o wahaniaeth i ateb fel hyn. So dwi'n mynd i roi muned, meddyliwch, le allan ni roi un neu ddau peth mewn gwella'r ateb yma. Okay, so meddyliwch, fi eisiau bod yn dawel am chydig. Meddyliwch am y gwerthuso, dyfarniad, meddyliwch am ffeithiau manwl i gefnogi.
So what? Cysylltu fe gyda'r cwestiwn. A dyna amser. So, tybed beth allwch chi gwneud. Yr un peth eto, plis bydwch fel gwylio hwn yn meddwl, wel, chi wedi gwneud pethau'n hollol wahanol a bod hwn yn meddwl un peth, achos fi wedi gweud hwn. Mae'n siwr canodd y ffordd gwahanol i ddatblygu gwella'r ateb yma. So dyma beth dwi jyst i taflu mewn fan hyn. Yr un trefn eto, mae'r hen brawddeg, hen paragraff ar y top yn y bocs, mae'r paragraff newydd ar y gwaelod gyda'r melyn fan hyn yn dangos beth sydd wedi cael ei wneud mwyn gwella fe. Okay, so, roedd Trump yn fethiant economaidd oherwydd bod llawer o bobl yn colli swyddi trawdd yn arlywydd. Er enghraifft, roedd diweithdran 7.9% yn 2010 o gymaru gyda 4.5% cyn iddo ddod yn arlywydd. Roedd llawer o ddiwydiannau'n dioddef llawer o ganlyniad i polisi Donald Trump. Yn ystod o ymgyrch Making America Great Again, fe wnaeth cwrw trethu uchel yn nwyddau tramor mwyn gwneud nwyddau Americanaidd yn ratach. Roedd hwn wedi gweithio i raddau yn y tymor byr, ond wnaeth gwledydd eraill cwrw trethu ar nwyddau America yn yr hir dymor. O ganlyniad i'r methiannau sylweddol economaidd yma, rhaid ystyried Trump yn fethiant sylweddol fel arlywydd. Pethau bach, dwi'n mesur dwi'n gweud, wel, oedd e'n fethiant economaidd. Dwi wedi cefnogi fe gyda ffeithiau mawn o roi tystiolaeth, roedd 7.9%. Di colli, so fi'n rhoi ffigurau, fi wedi rhoi, wel, mae hwn yn gwneud yn fethiant llwyddiant yn y tymor byr, ond ddim wedi gweithio yn y hir dymor, gwerthuso. Fi'n crynhoi, fi'n cysylltu nôl i'r cwestiwn. O ganlyniad, oedd yn methiant sylweddol. So fe, mae'n mesur efo yna. Fe'n gweud, wel, fi'n dangos fel, this is a huge thing fan hyn. Okay, so fi'n gwella'r ateb yna. Nawr de. Cofiwch, mynd nôl i pethau yma. Yn y cwestiwn yma, trafod y cyfnod cyfan, wedyn byddwn ni'n mynd nôl, siarad am Obama, siarad am George Bush. Ond, os newch i'r pethau yma, dwi ddim yn garantio chi gradd A, achos mae gwahanol ffordd o taclo fe. Ond bydde yn bendant yn gwthio'r marc yma y fyny i chi. Os newch chi fe'n dda, does e ddim reswm pan eich chi ddim bwrw band 6. Okay. Nawr, dwi eisiau fel dod â sesiwn yna i ben. Fi eisiau canolbwyntio nawr yn ychydig o funudus dy fi rôl o ran sut ni'n cofio gwybodaeth. Fe fi wedi gweud nawr, mae tipyn o gwybodaeth ych chi gofio, o ran dyddiadau, ffigurau, enwau, be bynnag yw'r opsiwn. A un o'r cwestiwn chi'n cael yn aml, gathon ni fe'n sesiwn blwyddyn 12, chydig wythnosau yn ôl, a wel, sut fi'n cofio'r holl dyddiadau yma de? Sut fi'n cofio'r enwau? Nawr, un o'r pethau mwyaf fel eto, fi'n yn gweud dim byd sy'n fod yn anhygoel o newydd i chi, ond mae'n cael ei profi, os chi'n edrych ar Ebbinghaus, mae lot o waith ar-lein arno fe, ond mae'n cael ei profi. Y mwy aml chi'n dod nôl i weld rhywbeth, i adolygu pethau, chi'n mynd i gofio fe fwy o fe. So fel, llinell coch yma, tro cynta chi'n dysgu rhywbeth, chi'n debygol iawn o ngofio mwyafrif o pethau ar o 6 diwrnod. A wedyn chi'n dod nôl i ail ymweld chi'n cofio mwy a chi'n cofio mwy. Gofynnwch chi hynny, pam ydych chi'n cofio dyddiad penblwydd eich brawd neu ffrind gorau, achos chi wedi cofio fe sawl gwaith, chi wedi gweud e. Ail adrodd, okay? So does dim cyfrinach mawr i hwn, ond adolygu yn gyson, chydig ar y tro, ychydig ar y tro. Okay, so fi eisiau gwneud, peth arall allan i wneud yw fel arbrawf yma. Dwi eisiau mynd i roi 30 eiliad i chi edrych ar y restr yma. Dwi'n mynd gweud gormod eto, ond mae'n chi 30 eiliad i edrych ar hwn. Okay, so okay. Tybed faint o'r gwledydd yna o'ch chi'n cofio. Os ni'n rawn yn rhoi fel 10 eiliad i chi nawr, gyda papur y bairo, neu'n eich pen chi, neu'r lafar, neu'n eich ffôn chi, tybed faint o'r un allwch chi weid reit nawr. Okay? So, sorry, mae bach o sŵn yn mynd ar y corder ar y foment. Pobl yn gadael ysgol. Felly,
faint ych chi'n cofio? Nawr, ar cyfartaledd, falle bod chi'n uwch benw neu uwch daned os dim ots, ar gyfartaledd, mae pobl yn cofio 7 allan o 12. Ond os o'n i nawr yn gofyn i chi mewn awr, byddwch chi'n cofio llai. Nawr yn ddangos rhestr arall i chi. Fi'n gwneud yr un dasg eto. Fi'n rhoi 30 eiliad i chi a gofyn i chi cofio y tasgiau yma. Okay? Cofio'r gledydd yma. So 30 eiliad yn dechrau nawr. So yr un peth eto, triwch cofio nhw. OK, amser. Nawr, os ydyn ni gofyn i chi'r un peth eto nawr, tybed faint o'r gledydd yma allwch chi gofio. Yr un peth os chi'n triwch wneud eich pen chi nawr, neu ar bapur. Ar gyfartaledd, on average, gyda y fath yma o dasg, mae pobl yn tueddol o cofio 9 i 10. Yw'r gymaru gyda 7 i 10. Nawr pam? Pam bych chi'n cofio mwy y tro yna? Nawr un o'r ysymau yw, y gwahaniaeth tro yma, mae yna lliwiau, mae yna lluniau o gymaru gyda'r rhestr gyntaf. A dyna ffordd mae'r ymenydd yn brains ni'n gweithio. Mae'r ymenydd yn anhygol, mae'n prosesu gwybodaeth, ond un o'r pethau, mae'n fel filing cabinet. Okay, a mae'n cofio gwybodaeth, a un o'r pethau sy'n neud i'r ymenydd cofio a storio pethau yn hawsach yw lliwiau a lluniau. So pan fyddwch chi'n adolygu, allwch chi'n neud hwn eto fel hyn, a fi wedi newid ychydig, a chi'n cofio hyn o'r fwy o fe. Ond pan dyn ni'n neud mapiau meddwl neu beth bynnag, defnyddiwch lliwiau, defnyddiwch lluniau. Jyst ddim rhaid i fod yn map meddwl, allwch chi'n neud cardiau flashcards, defnyddiwch uwcholeuwyr, highlighters, defnyddiwch beth bynnag chi'n hoffi. Jyst triwch, rhowch shot yno fe. Defnyddiwch y lliwiau, y lluniau gwahanol yma. Os mae fe yn helpu i chi prosesu storio. So dyna beth, falle un beth bod ni'n awgrymu chi sut i cofio, triwch defnyddio lliwiau a lluniau. Nawr un peth arall fi'n awgrymu, yn wedi gyda hanes, yw llinell amser, timelines. A mae gyda beth fi wedi gweud nawr, defnyddio lluniau, defnyddio lliwiau, un peth da, yn wedi gyda yr uned yma, uned 4, achos bod e'n uned mewn dyfnder, in-depth. A fi'n credu mae hwn yn berthnasol i uned 3 hefyd, le chi'n goffo wneud rhywbeth dros 100 blwyddyn, le mae hwn uned 4 rwy amser byr. Dwi'n credu mae llinell amser yn bwysig, achos un o'r pethau, os a'i nôl, a ddim nôl rhaid i'r dechrau, ni'r slaid amcan asesu un, mae angen bod chi'n dangos dealltwriaeth o newid ar parhad, change in continuity, o rhywbeth yn newid, rhywbeth yn datblygu, rhywbeth yn trobwynt. Mae lot o bethau'n digwydd yn y cyfnod yma. Pam? Nawr, fi'n hoff iawn o wneud mapiau meddwl a hoff iawn o wneud llinellau amser. A un o'r tasgiau fi'n rhoi i'n disgyblion ni, newch llinell amser o'r cyfnod. A ddim i boeni falle mae athrawon yn gwylio hwn, yn gweud, mae rhaid chi wneud ei raddfa to scale. Bydd yn bersonol, bydd ni ddim yn poeni amdano hwnna ar gyfer pwrpas adolygu. Na fi'n mynd i ddangos un i chi nawr, fideo yw e, ond nes i roi cyfarwyddiadau yn debyg iawn, fi mo'n chi cynnwys fel ffigurau, fi mo'n chi dod y lliwiau, fi mo'n chi prosesu fe, fi mo'n chi roi deddfau yn oren wedyn ni, fi mo'n chi roi protestiadau yn goch, unrhyw beth mae Prif Weinidog, Prime Minister yn gwneud yn ddi. Sa'n cofio y codes y lliwiau, ond byddai'n amlwg pan bych chi'n gweld y llinell amser yma be dwi wedi trio wneud. A hefyd, mae papur rapio, fel papur nadolig yn gyda Christmas wrapping paper dydyn sydd fan hyn, o allwch chi'n gwneud papur pen blwydd. Mae fe'n eitha rad, jyst rowlwch allan,
a mae ydych chi taflen mawr yn eich stafell wely yn y dosbarth beth bynnag. So chi'n gallu gweld popeth. Ddim eisiau sgwysio fe mewn i un tudalen bach a 4 fel hyn. Rhowch eich tudalen mawr. So fi'n dangos y fideo i chi. So dyma chi jyst esiampl, jyst edrych hwn yn gyflym. Rydych chi'n gweld, mae fe bach yn blurry, ond gobeithio chi'n gwneud mas y lluniau. Mae'r melyn yma, dim just random, na fe wedi gweithio nhw. Rhowch digwyddiadau penodol yn y lliw yma, rhowch hwn yn un lliw. So, yn credu mae bach, sy'n troi cerddoriaeth off. So, cerddoriaeth yn yna fe. So mae eitha fawr, just wrapping paper yn y doleg yw e. So just dyna beth mae'n edrych fel. Okay, ddim byd fel sy'n yn anhygol fan yna newydd sbon, ond un o'r adborth fi'n cael o'n disgyblion nhw, mae'r pethau fel yn helpu. A wedyn y disgyblion sydd fel y moyn rhoi lluniau, falle chi'n printer rhywbeth mas a torri fe allan, nid os chi'n gwneud doodles a sketches eich hunain, ond maen nhw'n gweld pethau fel yn rili helpu nhw prosesu, a wedyn chi'n gofyn cwestiynau. Fi'n credu os chi'n edrych ar eich llinell amser ar un adeg, mae yna lot o bethau yn digwydd yn un cyfnod. Chi'n gallu gofyn cwestiynau wedyn, pam bod lot o bethau melyn yn digwydd yn y cyfnod yma de? Well actually, mae'r pethau yma'n digwydd oherwydd mae lot o pethau oren yn digwydd yn hyn, a beth yw pethau oren? Chi'n dechrau cwestiynu, achos beth dyn nhw ddim yn moyn, a fi'n gweud hwn i'n disgyblion ni, dyn nhw ddim yn moyn fel human version of Google sy'n cofio popeth. Dim na beth maen nhw'n moyn. Maen nhw'n moyn disgyblion sy'n gallu edrych ar gwybodaeth a gwerthuso. A dod i farn, well actually, mae hwn yn bwysicach na hwn, mae hwn wedi digwydd, a y reswm y pethau wedi digwydd yw achos chi'n creu dadl, debate, a dyna'r sgil mawr. Falle gwahaniaeth rhwng lefel A a Tygau. Neu Tygau chi'n cael get away gyda just cofio ffeithiau a taflu fel lawr. Ond yn lefel A, yn enwedig yn blwyddyn 13 yn 14, cwestiynau yma, maen nhw'n moyn i chi prosesu, cael a cynnal y ddadl yma. Okay, so, yn un awgrymu, fi'n hoffi wneud pethau fel edrych ar brain games. Dim byd i wneud gyda hanes, ond mae'n dangos i chi sut mae'ch ymenydd chi'n gweithio. Fi'n gweld yn hynod o ddefnyddiol i fi pan fi'n dod i adolygu pethau. Mae'n jyst yn rhoi cyngor i chi o ran sut i gofio. Dim byd hanes, ond mae bethau diddorol hefyd. Cwbl o bethau hefyd, a mae'r link ar y gwylod i chi. Fi ddim yn siŵr os chi wedi gweld nhw, ond mae Cybac yn rhoi lot o adnoddau gret fyny ar eu gwefan nhw. Maen nhw'n gwneud fel arweiniad eiroliad, exam walkthrough. Nawr, byddwch chi'n gwneud lot o past papers eleni, so edrychwch arno fe. Ewch i'r fe, clicwch 1, 2, 3, 4, bynnag un chi'n gwneud. A mae Cybac fan yn rhoi cyngor i chi. Sut bydden nhw'n ateb y cwestiwn yma? Mae gymaint o bethau gyda nhw, fel mae trefnu'r gwybodaeth, mae gwybodaeth i adolygu 1.3, mae'n gwybodaeth 1.2, mae'n lot o bethau gwych mas yna. A'r un beth ar hwb, dyn ni'n dweud lot o hwb nawr, os ewch chi mewn i adnoddau resources hwb, mae'n lot o bethau fel yna ar gael i chi. Okay, so, just i grynhoi, pan dyn ni'n ysgrifennu'r ateb yma, mae eisiau, yr her cynta, cael y gwybodaeth. Okay, so dyna beth yw adolygu. Adolygu'n gyson, okay, dim jyst gadle tan wythnos cyn ni. Adolygu'n y ffordd cywir. Okay, does dim un ffordd cywir i wneud, beth sy'n gywir i chi. A fe fi'n gweud, os newch chi'r brain games yma, dysgu pa fath o sut mae'ch ymenydd chi'n gweithio, ond i lot o bobl lliwiau, lluniau'r ffordd gorau cofio pethau. Ond wedyn, pan chi'n dod hwnna wedyn, chi'n edrych ar y cwestiwn, chi'n trafod y cyfnod cyfan, chi'n canolbwyntio'r ffocws y cwestiwn. Hwna fi rili moyn gweld chi'n wneud. Bod chi'n gwneud yn union beth yw'r cysyniad allweddol, osgoi narratif. Jyst achos chi'n cofio fe, dwi ddim yn meddwl mae fe'n berthnasol i'r cwestiwn. A wedyn, os chi'n rili moyn bwrw'r bandiau 6 yma, beth sy'n, fel ydy'r term Saesneg, what separates the A's from the B's yw'r 2 pwynt yma, gwerthuso a dyfarniad. So yn hytrach na gweud, roedd hwn yn dda, roedd hwn yn dda, roedd hwn yn dda, roedd hwn yn wael, roedd hwn yn wael, roedd hwn yn wael. Mae hwnna jyst yn eitha syml.
Oedd hwn yn dda yn yr hir dymor, oedd hwn yn dda yn economaidd, ond wedyn oedd hwn yn wair dosbarth canol. Felly ar y cyfan, dwi'n credu bod y digwyddiad yma yn hynod o bwysig i Brydain oherwydd hwn. Chi'n dyfarnu, chi'n dadleuo. A wedyn yn amlwg, sgiliau cyfathrebu, bod chi'n drefnus paragraffau, a wedyn pan i chi gallu, dealltwriaeth cryf, bod chi'n cynnwys enwau, chi'n cefnogi eich pwynt chi gyda ffeithiau, chi'n rhoi blwyddyn drws nesau digwyddiad. Pethau bach fel yna yn gallu helpu chi. Felly, mae gyda ni ryw 4 munud ar ôl dyn ni, o chydig llai o hwnna. Os yna unrhyw cwestiwn, unrhyw beth chi moyn fi ail ymweld efo? Os dim cwestiwn ar hyn o bryd yn ymddangos ar y sgwrs. Fel wedi si, i fi, un o'r fel closing remarks o Frida, un o'r pethau mawr yw, eisiau chi cael cyfuniad, mixture da o deall eich pwnc chi, deall eich hanes chi, ond hefyd deall y techneg yr oliad. A mae hwnna'n berthnasol i bob uned. Dim jyst uned 4. So newch yn siŵr bod chi, a dyna beth mae'r fideos yma'n neud. Maen nhw'n torri fel lawr cwestiwn wrth cwestiwn i chi, a gobeithio bydd hwnna'n helpu chi llwyddo. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, a bydd y pwynt pŵer yma gyda'r adnoddau yn cael ei e-bosto allan i chi. Diolch, hwyl. Diolch, Mr. Rumbel.